Kabino ndifuza fuso hili nakanuva ndikufusa ini ndawo yambiri naona misonkhano yanu yambiri achipani cha Malawi Congress makamaka yanu Chimwendo mumabweresa soimba osiyana pa malo pamenepa ndi njira imodzi yopanga support chifukwa chanu nakenzo pesa mukapita kwa amene amadziwa kufalitsa uthenga anthu oyimba ntchito yawo ndikufalitsa uthenga anthu oyimba ntchito yawo pambali poti afuna kuthandiza anthu kuti anjoye komanso amachita uthenga Danlu anakhala nthawi yayitali ku DPP ndipo amati lozani zanu lero Danlu analoza zambiri zimene Bingu wa Mutharika anapanga ndipo palibe amene amatsutsa zimene Bingu anapanga. Ine ngati phungu wa nyumba ya malamulo parliament inabwera nthawi ya Bingu mastadium anabwera nthawi ya Bingu atangomwalira Bingu ku DPP zitukuko zinathera pomwepo ena aja amangokhala maloto chabe basi ndiye kuti zitukuko zambiranso mmene wabwera chakweramo misewu paliponse njanji paliponse nyumba za boma za housing zimene tikumanga paliponse za ku prison za ku polisi pena paliponse komanso tikakamba zomanga maschool block maschool 11,000 tikolosa mayi paliponse tikafika kuma mega farm kuti njala ite paliponse ndiye Danluja akuti ayi wina omulozera zake ndi chakwera ndiye kuti wabwera kudzathandiza Mlaka nayenso akuti yayi koma chakwera naye Nkasa akuti koma wendi Davide amanena zona abakire mu TV tafera kaye Nyamata ndiye ndikudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni ine sinimafuna kumuyankha Wabakiri TV lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza Abakiri Muluzi TV ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tikupita chitsogolo tikusiyeni ino times ndi Abakiri TV muzikamba za mbuyo Abakiri TV zikumabwera fa Malawi akumamvera Abakiri TV lero president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless vera na Nyamata ino zikomo kwambiri Nyamata molalo zikomo akuti Bakiri Muluzi TV mabodza Abakiri Muluzi TV bakoza DPP osali madzi